Мэҥэ Хаҥаластааҕы оҕо спортивнай оскуолатыгар чэпчэки атлетика көрүҥнэригэр аһаҕас турнир буолла. Кылгас дистанцияҕа сүүрүүгэ уонна уһуну ыстаныыга турнирга 1998, 99, 2002-2001 сыллаах төрүөх кыргыттар, уолаттар кытыннылар сиһили кэлэр материалга. Оҕо спортивнай оскуолатын чэпчэки атлетика көрүҥүн тренердэрэ тэрийиилэринэн кылгас дистанцияҕа биэһэн итиэннэ 300 миэтэрэҕэ сүүрүүгэ уонна уһун ыстаныы аһаҕас турнирыгар сүүрүүнэн ыстаҥанан дьарыктанар улууска бастыҥ көрдөрүүлээх үөрэнээччилэр кэлэн күрэхтэстилэр. Күрэххэ 1998, 99, 2000 уонна 2001 сыллаах төрүөх кыргыттар итиэннэ уолаттар кытыннылар. Маны күрэхтэһиигэ оҕолор, во-первых, күрэхтэһэ үөрэнэллэр, уопутураллар уонна мантан күрэхтэһэннэр кинилэр результаттарын бэйэлэрэ көрөннөр уонна тренердэр эмиэ бэйэлэрэ оҕолоругар сүбэлииллэр. Маннык результатынан сүүрдэххинэ бу кэлин республикаҕа даҕаны атын даҕаны заречнай улуустарга күрэхтэһиигэ даҕаны достойно кыттыахтара диэн. Бэлиэтээн эттэххэ, улуустааҕы оҕо спортивнай оскуолатыгар биэс чэпчэки атлетика тренер үлэлиир. Олортон биир саамай ытыктанар, опыттаах тренеринэн 77 саастаах Николай Егоров буолар. Николай Семенович Төхтүр орто оскуолатыгар биэһэн үһүс үөрэх дьылын саҕалаан, быйыл уопсайа 26 оҕону дьарыктыыр. Улууска соҕотох тренер идэлээх энтузиаст идэтигэр бэриниилээх Николай Егоров сүрэҕин баҕатынан, сүһүөҕү уйарынан күн бүгүҥҥэ диэри үлэ үөһүгэр сылдьар. Кини спортка иитэн-үөрэтэн таһаарбыт иитиллээччилэрэ үүнэн-сайдан билигин республика араас муннуктарыгар тиийэ биллэр-көстөр дьон. Николай Семенович улууска итиэннэ республикаҕа ыытыллар күрэхтэргэ оҕолорун кытары тэҥҥэ сылдьыһар. Аргуновым бүгүн туохха сүүрүө? Биэһэҥҥэ сүүрүө уонна үсүскэ сүүрүө уонна уһун ыстана сылдьар. Онтон кимин буоллаҕына Портнягины туохха алта биэһэн уонна туох үс. Күрэх кыайыылаахтара аны мантан инньэ ыытыллар Илин Эҥэр итиэннэ республика күрэхтэригэр кыттар быраабы ыллылар. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.